Sepengetahuan lôn hana kewajiban meunyoe istri harus melakukan semua pekerjaan rumah. Jadi ureueng agam nyan takalon ureueng inong sik galak mandum. Ya. Jujur that. Ya. Kamoe sik ka lheueh meudiskusi, meunyoe Hawa droeneuh meukawen laén, peutinggai lôn, nyan meunan teuh. Intinya itu. Nyan hana peugah droeneuh bertentangan ngon syariat. Ilôn hana lôn tentang poligami. Tapi bèk keu lôn. Bèk keu lôn. Cah lé deungon kak. Ka trok lom, seseorang yang sangat spesial yang lôn yakin ureueng droeneuh turi dan sering that kamoe undang, ya. Influencer, seorang dokter, tokoh masyarakat, aktivis sosial, ya, di bidang kesehatan, Dokter Umi, ya, Dokter Aslina. Umi dokter. Dong dari jameun balik-balik. Cuman kali nyoe kon tabahas isu kesehatan atau isu-isu sosial. Jadi tabahas masalah perempuan bekerja dan tidak bekerja. Jadi meunyoe menurut lôn, droe paling cocok keu spek nyoe. Hai keu nyoe lakèe meu'ah bacut, Dok, kan. Hai keu kaidah, meunyoe ureueng ka keureuja di luwa rumoh, ureueng inong ka di luwa rumoh ka sibok. Hai nyoe kan asoe nuraka. Kan hana berbakti pada keluarga, terutama kepada suami dan kepada anak. Nyan tanggapan droen kiban, Dok, selaku ureueng yang sangat aktif di luwa, tapi lôn ngieng balance lah. Man teuma pat troh isu nyan. Pokok le sosmed nyan baca. Kan jinoe le tangieng kan. Hai meupaké-paké kan. Oh, meunyoe di rumoh nyan harus lagèe nyoe kan. Hai leubeh nyan lah kan, leubeh gèt daripada tanyoe keureuja. Meunan ureueng keureuja enteuk ka hana peureumeun. Jinoe kan isu-isu nyoe kan gencar that tangieng, membanding-bandingkan perempuan di dalam rumah sebagai ibu rumah tangga dengan perempuan yang sibuk bekerja di luar. Selaku droeneuh lôn ngieng, jinoe nyoe, Dok. Meunyoe tapakat ureueng-ureueng biasa kan cit ka ikheun feminis. Ha, nyoe taba kan, meunyoe lôn ngieng gobnyan hana pantas takheun feminis. Ha, meunyoe meunurot ulôn droeneuh, padahai feminis pulé masalah kan. Hai droeneuh neukeureuja lôn ngieng. Sibuk neujak keunoe, neujak keudeh, jam terbang tinggi lah dibandingkan lôn kan. Tapi sehari-hari pih dengan keluarga, aman, nyaman. Nah, hal-hal lagèe nyoe sebenarnya harus neu-share, nak teubuka bacut ulèe ureueng, terutama yang agak sensitif bacut keu isu-isu nyoe. Oke, baik, Zikra, meurumpok lom tanyoe. Meurumpok lom. Assalamualaikum mandum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peue takheun rakan-rakan kiban? Dumpeue je, nyoe kamoe hana meucé-meucé. Assalamualaikum mandum. Nyoe memang sering sit takalon, tadeungoe ya. Nah, pertentangan yang bekerja, ibu yang hana bekerja. Sebenarnya yang penting dari phon niet kiban, ya. Niet tanyoe misalkan untuk ibu yang bekerja, niet jih peue, ya. Atau ibu yang memang meufokus di rumoh untuk aneuk, niet jih peue, oke, ya. Bèk sampai, apa, hana lurus, niet hana gèt kan, untuk yang hana gèt mandum hasil jih. Jadi meunyoe lôn keudroe, dari awai kamoe memang kilas balik, miseue jih dari ureueng syik jameun memang geubi pendidikan setinggi-tinggi jih geupeugah kan. Nyoe kamoe mak bapak jok pendidikan keu awak droe, ya. Untuk selanjutnya silahkan sendiri, hana geucampuri. Yang penting kana pendidikan, kana ilmu, mau kerja, mau tidak, silahkan, yang tergantung suami. Oke. Nah, sesudah lôn menikah, ya kita buat ini, buat kesepakatan dengan suami, tabicarakan. Karena lôn dari sikula awai phon dokter, tentu kita akan imé-imé yang kana kan tentu akan ta aplikasikan lah, ya. Tapi kan tetap talakèe izin suami, ya. Jadi dalam prinsip jih mau tanyoe takeurja, mau tanyoe duek di rumoh, sepakatan ngon suami kiban, ya. Nyoe lôn lagèe nyan, meunyoe izin suami, lôn teubiet u rumoh, ho nyang lôn jak, hana masalah. Tapi Kak, meunyoe tangieng kan, ka rhoh teuhôi Kak. Sebab luar Hana masalah. Karena kita peugah isu kesehatan, kan ka dokter. Nyoe, meunyoe peujampu bacut. Sebab nyoe, meunyoe lôn ngieng droeneuh kan memang agak beda. Kan? Beda nyan, Mai. Hai, brat beda. Hai dari segala sesuatu, hai contoh jih misalnya tapeugah seorang perempuan yang sangat muslihat, nah, muslimah. Lheueh nyan droeneuh pih aktif that i luwa kan. Tapi rumoh tangga aman-aman mantong. Nyan hom lah, hai lôn ngieng bak sosmed. Ya. Hai nyoe kan di dalam mana ada teupeu kan. Kadang-kadang kan misal jih lôn ba ureueng nyang kon-kon lagèe droeneuh kan akan na cit nah, taban, pasti kan akan dipeugah nyan. Ka gender, ka feminis ya. Droeneuh sendiri menanggapi hal-hal lagèe nyan kiban? Ya. Sebenarnya kembali lom lagèe lôn peugah bunoe. Peue ra, harus na seimbang. Ya, seimbang antara buet tanyoe di luwa dengan buet tanyoe di rumoh. Tanyoe sebagai ureueng inong, sebagai isteri, peurumoh ya istilah jih. Peurumoh dari lakoe tanyoe kan. Harus bisa menempatkan diri lah, ya. Bèk sampai ka sibuk that di rumoh, suami hana teuurus, kan. Bèk sampai sibuk that di luwa, aneuk hana teuurus lagèe nyan. Jadi beuseimbang, beuseimbang sigohlom tanyoe teubiet rumoh, ya teuseimbangkan mandum. Dan sepengetahuan lôn hana kewajiban meunyoe isteri harus melakukan semua pekerjaan rumah. Jadi bèk eunteuk rah pingan inong, magun inong, mampoh inong. Mampoh inong, hana, nyan hana dalam kamus kamoe nyan. Ya, nyan hana dalam kamus kamoe. Sama meunyoe lôn peugah. Hana. Ya, jadi maksud jih kon karena lôn na jinoe karena asisten rumah tangga. Watèe awai kamoe meunikah gohlom na asisten rumah tangga sama-sama bantu. Jadi meuseu lôn seumeurah, eunteuk gobnyan bantu ya, adé ija kan lagèe nyan, harus na kesepakatan lah. Ya kan, meunan cit uroe aneuk, sama-sama berdua. Jadi meunyoe jinoe misalkan tanyoe hana sempat, jadi suami harus misalkan hana sempat, gobnyan pih hana sempat geubantu, tanyoe pih hana sempat na kerjaan di luwa kan. Gobnyan harus, sebenarnya suami nyan harus istilah jih geusediakan asisten rumah tangga biar kerjaan-kerjaan rumah bisa terlaksana. Terlaksana dengan, ya. Nah, pernah watèe pas lôn selesai pendidikan ya, aneuk dua kan watèe nyan mantong ubit, adék nyang paling ubit, dan memang lôn watèe nyan mulai-mulai tamong lom kerja, hana asisten di rumoh, ya suami membantu. Aneuk watèe nyan mantong SD, peue nyang jeuet bantu, talakèe bantu. Jadi sama-sama. Jadi hana that hék inong, bèk tanyoe eunteuk jeuet keu suami, sebagian ya, takalon ya. Na cit nyang woe teupeue jih preh mantong selesai mandum. Preh mangat. Preh mangat. Ya, sedangkan ureueng inong ka hék lheueh uroe rumoh, lheueh nyan beungéh lom tanyoe keu ureueng inong hana selesai magun. Selesai magun. Bèk meunan. Jadi kalau ureueng inong teungoh hék, bantu lagèe nyan, ya. Atau bèk, maksud jih istilah jih hana sempat bantu ka hék kerja, ih mantong, tapreh mantong, mungkin teungoh magun, teungoh preh, bèk sampai, nyang sering masalah kan nyan. Betul, ya. Sebenarnya tapikir mangat that, kan ureueng meukat that le. Hai, tabagi rezeki bacut. Betul, ya. Cuma kadang-kadang masalah-masalah lagèe, hai kak bak ureueng tanyoe, kak, ureueng tapeugah haba lagèe nyoe kak, nyan na karu ureueng wali nonton. Termasuk ureueng kadang istri ban lheueh melahirkan. Istri ban lheueh menyusui. Apa, ban lheueh melahirkan teungoh menyusui. Nyan bayangkan gobnyan beudôh malam, siat menyusui bayi. Beungoh kadang han ék beudôh. Kan han ék magun segala macam. Nyan di sinan peureulèe ureueng agam membantu. Ya. Betul, betul. Nyan gobnyan han geutem bantu, mita pembantu untuk ureueng inong gobnyan. Nyan tugas ureueng agam, kiban cara rumah tangga berjalan dengan gèt. Ya. Ya, lagèe nyan. Ya, karena sesungguhnya sebenarnya, kita cok kesimpulan Doktor Miwa, menikah itu antara suami dan istri yang sebenarnya partner hidup, ya. Bukan babu hidup. Ya, betul. Bukan atasan bawahan, betul kan? Nyang keuh beda bahasa. Partner, ya, betul sekali, partner. Nyan, Dok, meunyoe menurut pandangan droeneuh, menyikapi misal jih konflik ya. Nyoe kan le tangieng kan. Ureueng inong hana kerja, kheun keu ureueng inong kerja. Ureueng inong kerja, kheun keu ureueng inong hana kerja. Nyan le tangieng kan. Pu prang bak sosmed, hai, walaupun saling menyindir, sehingga nanti teubiet meme nyoe, teubiet meme jih. Nyan meunyoe droeneuh tanggapi kiban sebaik jih ya. Selaku perempuan tanyoe dengan berbagai pilihan. Sebenarnya meunoe, tatempatkan diri bak porsi masing-masing, ya. Meunyoe tanyoe mandum, istilah jih tanyoe nyoe ibu rumah tangga, takheun keu ureueng nyang hana, istilah jih ureueng nyang ureueng bekerja, tapike cit di posisi nan teuk kiban suatu saat. Contoh jih meunoe, nyak mangat tapi nyan. Nyan kerja ibu nyan, kiban keu aneuk mandum. Ha. Nyoe contoh jih doktor lah, lôn bri contoh. Doktor perempuan. Paling hék lah dah peugah. Doktor perempuan kan. Ureueng inong nyoe nyang sebagai ibu rumah tangga, bayangkan nanti watèe gobnyan sakit, melahirkan, hamil melahirkan, kadang-kadang peureulèe nyang tulông soe? Dokter perempuan. Pinginnya dokter kandungan perempuan. Tapi begitu kalon ureueng laén kerja, beungèh. Beungèh, harus jih teupikir, pakon ureueng nyang jak kerja. Ya, nyang pertama. Betul, betul, betul. Tempatkan posisi, apa, posisi jih bak posisi ureueng laén peureulèe tempatkan. Dengan yang kedua, pakon ureuëng nyang meukeureuja, mungkin gobnyan geukeureuja karena memang untuk sama-sama memenuhi kebutuhan rumah tangga. Mungkin dari suami hanseb, ya, atau dari suami, suami pih ka geubri izin. Nah, yang kedua nyan. Yang keulhèe mungkin memang karena ureuëng inong na ileumèe. Na ileumèe yang ingin dimanfaatkan keu ureuëng laén. Karena meunyoe hana gobnyan keureuja, ileumèe nyang ka na sayang. Ha, lagèe nyan. Nyan tatempatkan posisi cit lagèe nyan, ya. Jadi meunyoe taanggap ureuëng laén, apa istilah jih, ya, bekerja untuk bi manfaat untuk keu gob, jadi han roh takheun keu gob. Jadi tapeubuet droe keudroe di rumoh. Nyang tanyoe na watèe leubeh le nyan aneuk miet, ya tamanfaatkan. Kiban cara tapeurunoe aneuk miet tanyoe beugèt, lagèe nyan. Termasuk cit untuk ureuëng ibu-ibu bekerja, bèk geuejek ureuëng nyang di rumoh. Nah, bèk geukheun enteuk hék mantong jak sikula duek di rumoh. Bèk meunan. Karena yang namanya ibu rumah tangga juga harus carông. Harus jak sikula, harus carông. Kiban gobnyan geudidik aneuk-aneuk geuh meunyoe hana carông. Nah, lagèe nyan. Jadi sama-sama tempatkan tentang diri. Meunyoe lôn kadang-kadang malah lôn iri, iri jih kon beungèh, maksud jih kon beungèh. Iri lôn kalon ibu rumah tangga mangat, ha, lagèe nyan. Nah, kadang-kadang na cit troh nyan, tapi lôn sadar diri bahwa lôn ka PNS, lôn doktor dan lôn ilmu lôn hanjeuet lôn duek di rumoh mantong. Ilmu lôn harus leubeh lôn kembangkan untuk kebermanfaatan leubeh luwah. Ha, sama sikak nyoe lagèe nyan, igoe ingin watèe ibu rumah tangga ngon ureuëng keureuja na cit. Kok mangat jih keureuja. Manteng. Mangat ju. Walaupun keu likot, enteuk na hal tertentu kan, bahas saling iri, saling mendukung, lagèe nyan. Sama, mandum semua, mandum na kelebihan jih, mandum na kekurangan jih. Tapi nyan tamanfaatkan bahwa untuk hai-hai nyang leubeh gèt. Meunyoe dari droen pribadi, Kak, kiban cara kan? Nyan meunyoe tangieng lah, sosok droen kan memang sosok yang sangat sibuk. Hai nyan yang tangieng lam frame. Hai dalam frame hana ada doh. Cara droen sebenarnya membagi watèe, jadi keluarga tetap harmonis. Hai maksud jih nyoe tangieng postingan Doktor Raslina, ma kok mangat Kak nyan. Geujak keunoe, geujak keudeh. Tapi hom reumpok dua geuh kok romantis. Kan sebenarnya hal-hal kan yang tanyoe peureulèe teupeu kan. Karena mungkin ada orang-orang lain juga kan yang ingin belajar dan ingin tahu, oh, walaupun sesibuk apapun, peue yang harus tajaga dalam rumah tangga sehingga misal jih, ya, tetap nyaman. Hai, walaupun droeneuh peugah kan, dalam rumah tangga masalah pasti na. Pasti na, soe nyang na meunikah hana masalah. Rasa jih hana mungkin, Nabi mantong kiban keluarga Nabi, ya. Kecemburuan Aisyah, segala macam tetap ada. Nah, paling tanyoe dengan suami percaya, ya, azas percaya. Yang kedua terbuka. Ya, yang ketiga, pokok jih meunyoe lôn sebagai prinsip lôn sebagai istri, peue nyang lakukan nyan lôn peugah bak suami. Suami meunan cit, kamoe hana rahsia, ya. HP hantom pernah meukunci, walaupun na kunci, kebetulan terkunci, nyan pih nanti sama-sama tahu password. PIN, sampai PIN ATM saling mengetahui. Ya, hana istilah jih nggak ada rahasia apapun yang saya nggak tahu. Paling urusan kerjaan nyang ka ribet-ribet that, atau mungkin cerita. Maksud pasal masalah pasien, masalah pasien. Cerita gobnyan, eh. Gobnyan pih masalah di kantor, hana that geucerita. Tapi secara yang ini kita tahu gitu. Jadi saling percaya, karena kamoe pih sempat istilah jih jiôh, sempat jiôh trép, lôn jak sikula u Padang, leubeh kureueng 5 thon, lheueh nyan gobnyan jak S2 Medan. Jadi terpisah-pisah aju, meunyoe hana percaya kan hana mungkin. Ya. Lheueh nyan tadiskusikan peue na masalah, ya. Jadi meupih beungèh, meuseu na beungèh, bèk trép-trép. Hai theun tuboh, sebab saboh rumoh. Ya, saboh rumoh, saboh empat lom. Jadi meunyoe ka beungèh, soe yang merasa paling bersalah nyan harus memulai minta maaf. Ha, jadi meunyoe hana talakèe meu'ah nyan, meukrok-krok ju muka kan, hana mungkin. Nah, jadi tam han dalam posisi yang salah misal jih bapak, tapi droen nyang lakèe meu'ah. Nyan penasaran cit. Ureueng agam nyoe ego. Kan maksud jih ureueng agam nyoe ego jih kan tinggi cit. Ya, betul, betul. Mungkin na sih ya. Tapi yang sering beungèh kan lôn. Berarti ka biasa gobnyan hana peue, talakèe meu'ah ka bereh masalah. Tapi talakèe meu'ah, tapi harus sadar diri bahwa tanyoe tapeugah salah, ya kan? Harus talakèe meu'ah, ya, meunan cit, ya. Jadi maksudnya meunyoe peugah lhèe uroe harus bermaaf. Sigohlom nyan pih han sanggup lé. Paling siuroe dua uroe nyang ka maksimal that, pakon nyoe na peugah haba. Taék moto dua, peugah haba. Di rumoh nyan muka dah tamalang kawan. Hana mangat sagai kan. Jadi meunan diskusi harus terang maunya seperti apa. Bèk lé meuulang lagèe nyan segala macam kan. Udah, percaya, Nyan satu lagi lôn, setiap lôn lakukan kegiatan, meunyoe kana izin, ka mangat tanyoe di luwa. Kan? Betul, betul. Ka mangat di luwa. Untuk misalkan na i rumoh nyang hana teutangani, jeuet talakée tulông bak gobnyan. Betul. Atau untuk na saudara-saudara laén, kebetulan lôn mangat karena di rumoh ramé that ureuëng. Jadi hana that masalah, hana that nyan. Termasuk misalkan lôn jak lagée baroesa trip, lôn jak ambek sibuleuen. Aman lah, aman. Aman. Dan tiap hari komunikasi. Ya, kiban di rumoh, segala macam. Ya. Kiban anak-anak, itu dia. Ya, karena memang sebenarnya dalam berumah tangga atau dalam berkeluarga, komunikasi nyang kunci. Iya, kunci. Ya, cuma nyang lôn tanyong lom nyoe, Kak. Nah, deng-deng lego hana iya kubah-kubah lakoe icok onde. Nyoe kan isu perpelakoran kan teuga. Nyawa cit ka teupeu. Lé hana keukeue lé. Kadang jak-jak lé karir. Lakoe-lakoe icok ente peugah teuk salah lakoe kadang kubah-kubah. Kak Cidip, Kak Cidip dia peugah apa? Hai lôn peugah lagi nyoe kan statement-statement teumé, Kak, kan? Betul, kan? Betul. Ya, mungkin dah pernah terdengar ya lagi nyan ya. Sering kan? Ya, tapi balik lagi yang bunoe lôn peugah. Azas percaya yang kiban taperdiskusikan. Pernah lôn tanyong, kiban, meunyoe na meureumpok, na ureuëng-ureuëng galak keudroe. Ureuëng agam nyan, takalon ureuëng inong sik galak mandum. Ya. Jujur that. Ya. Tapi dalam pengendalian kiban, ya, na sit ureuëng agam gatai, na sit. Ha, saya kan kalon-kalon jujur. Nya padahai peurumoh binéh gatai ni. Ya, betul. Jadi yang penting, ureuëng cantik udah tahu cantik, nggak usah dilihat lagi. Hilang apa, alihkan pandangan. Jadi tergantung hati ya. Jadi misalkan yang penting beriman beugét. Ya. Ya. Beuteuga iman. Yang penting beuteuga iman, nah, insya Allah lagi na. Ya. Ya. Kamoe sik kali meudiskusi, meunyoe hawa droeneuh meukawen laén, peutinggai lôn, nyan meunan teuh. Intinya itu. Nyan hana peugah droeneuh bertentangan ngon syariat. Lôn hana lôn tentang poligami. Tapi bèk keu lôn. Bèk keu lôn. Cah lé dengan kak. Semangat that. Bunyi. Ya. Bermasalah, bermasalah. Nah, kan betul, betul, silakan bagi yang sanggup, kan. Betul, betul. Nah, kalau tanya mak suami, nggak akan sanggup untuk satu aja udah cukup ini. Untuk apa yang lagi? Kamu mang. Kamu mang. Karena kamu mang lôn, kan? Ya, jadi kan nafsu. Iya, jadi maksud kan kita nggak pernah menentang syariat Islam. Silakan, tapi kan jelas itu yang bisa berlaku adil. Jadi kalau seorang suami dia merasa tidak akan bisa berlaku adil, ngapain dia memaksakan diri? Betul, betul. Kalau geupeugah lôn hana sanggup, nggak akan sanggup saya bernikah berdua, kan nggak akan adil. Jadi ya, insya Allah tenang tu, tenang, ya kan? Karena memang le cit tangieng alasan jih karena le péng, le nyoe, le jih. Tapi pada kenyataannya, pada praktek jih karu cit. Ya, kan? Perasaan kiban, hati kiban, ya kan? Ya, adil nggak? Kan. Tapi ya, di kan, Aceh nyoe na sit yang sanggup. Yang lôn teupeue, ka lhèe droe dan lôn hana, hai, kan kadang sanggup di luwa, dalam hana ada doh, na. Oh, hana muphom. Hana muphom. Kita peugah, tanyoe tangieng rak luwa. Hanya, nyang keuh, nyang kan balik kita peugah kan. Iya. Secara Islam, secara tanyoe ureueng Islam, hanjeuet tapeugah han, kan? Ha, maksud jih hana, maksud tatentang, tapi memang balik keu tanyoe, kan? Ha. Yang penting bèk sampai meulikot-likot lagèe nyan. Jak pacaran, jak selingkuh, nyan bèk sagai. Ya, jadi meunyoe ka hawa, mungkin niet ka hawa peugah. Ya, gitu. Nan cit mandum, masa ka hana galak lé keu ureueng inong, ka deuh ureueng inong laén nyang leubeh, ya, muda kadang, gitu kan. Jadi maksud jih, beugét-gét lah, bèk meulikot-likot lagèe nyan. Ya, karena meunyoe meureumpok likot-likot lagèe nyan kan, makanya kadang-kadang nyang peugét, situasi panas. Ya, betul. Nah, hal-hal lagèe nyan. Nyan, Kak, saran droeneuh mungkin, Kak, keu pu calon-calon pasangan muda, ketika berkeluarga, pu keuh untuk istri bekerja, hana bekerja, mangat pu rumah tangga sabe rukun, sejahtera, Kak. Nyang peureulèe nyan. Ada sa cit peureulèe jih, ya. Jinoe jareueng sebab tangieng ureueng inong, kan hana beuh. Tapi rata-rata kan, dengan zaman semakin maju, pendidikan semakin maju kan, setiap orang kan ketika sudah berpendidikan tuh pinginnya kan bekerja. Iya. Tapi kan tetap misal, meureumpok pasangan dan berumah tangga kan. Tapi le tangieng ureueng inong jinoe kan bekerja di luar. Nah, apa mungkin saran dan tips dari droeneuh supaya walaupun teuk ka berumah tangga tetap tenang bagi pasangan muda? Karena zaman jih beda ngon tanyoe, Kak. Kan ya, nah. Ya, paling misalkan watèe meunikah kan, misalkan, pasti na masa ta'aruf ya, masa perkenalan jih, ya, misalkan kalau pernah jumpa ataupun, atau kalau mau jumpa, tapi ya, di situlah bicara. Bicara misalkan tanyoe na ta'aruf, bicara kiban ke depan jih. Karena na cit prinsip miseue jih ureuëng agam yang memang sama sekali mita ureuëng inong yang di rumoh. Kalau seandainya dia si perempuan ini udah duluan kerja, nyan jelas ka teukalon lé. Ka teukalon, jelas kerja, berarti suaminya tetap melamar, berarti kan boleh, ya. Jadi misalkan yang dia sebelumnya belum bekerja, sama-sama misalkan baru selesai kuliah, hawa jak kerja, nyan perlu dibicarakan dari awal. Ya, bèk sampai enteuk jadi konflik. Tiba-tiba ureuëng inong nyang ka lheueh pendidikan, misalkan udah selesai S1, S2, geulakèe hawa kerja, tiba-tiba miseue jih suami han geubri kerja. Yang namanya hana izin suami hana jeuet tateubiet tanyoe. Ridha Allah kan kalau sudah menikah, ridha dari suami gitu. Jadi bicarakan ilèe, leubeh gèt bicarakan ilèe kiban-kiban ke depan. Bèk karu. Nyang menarik, Kak. Nyoe gata cerita bunoe, hai tanyoe kan kana kesepakatan lah, kan tapeugah deal-deal. Watèe gohlom nikah enteuk kana ipeugah, oh, jeuet hana peue kerja ju. Tapi enteuk watèe ka lheueh menikah, kamoe balek, Kak. Le lagèe nyang kejadian. Nyang kiban. Di satu sisi nyan kan melanggar janji, melanggar janji dosa, Kak. Tapi di sisi yang lain tadeungoe, hai, tateupeue statement ridha suami adalah Ya. Nyan susah ya orang peugah. Susah orang peugah. Cit that galak lagèe nyan. Ya, ini kan miseue jih nyan diskusikan ilèe kiban nyang gèt. Tanyoe nyang teupeue kiban situasi rumah tangga ya ureuëng nyan berdua situasi. Kalau memang masih bisa diatasi ya bicarakan mana buat dulu yang, peugèt kelebihan apa, kebaikannya apa kalau istrinya bekerja, keburukannya apa. Tuléh mandum secara detail. Jadi kalau seandainya dari hasil itu lebih le yang gèt meunyoe istri bekerja ya silakan. Jangan, maksudnya bèk cok keputusan sidroe, bèk otoriter. Bèk egois lah. Bèk egois sebagai seorang suami. Pikirkan perasaan istri, ya. Meunan cit istri pikirkan cit perasaan suami. Bèk enteuk ka biasa dengan péng le segala macam, hana menghargai suami segala macam. Jadi, betul, betul. Tetap diskusinya harus diutamakan, ya. Miseue nyoe istri kerja, kiban aneuk, peue solusi jih peue, aneuk mantong ubeut, enteuk pat bak PAUD segala macam, kiban, nyan harus na solusi jih. Ha. Kalau seandainya dia boleh kerja, ni, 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 ni. Kalau nggak boleh kerja, apa ininya? Gitu. Miseue enteuk istri hana kerja, bèk sampai enteuk suami, até ureuëng inong lakèe péng ka payah that. Ka payah that. Karena na cit model suami kon hana péng, kriet. Kriet. Kriet keu peurumoh kriet. Keu peurumoh droe kriet, kan? Geujatah. Geubloe eungkôt keudroe gobnyan, untuk istri ka geupeugèt lagèe aneuk geuh. Jatah uroe nyoe jajan. Nyan sang na kejadian. Na kejadian. Lôn na lôn teupeue lagèe nyan kejadian. Jadi sedih that meunyoe ureuëng inong sampai lagèe nyan. Siuroe 20 ribèe. Ka sama nyan aneuk 5 ribèe, 5 ribèe, 10 ribèe. Nyan kan sedih ureuëng inong. Padahai ureuëng inong nyang istilah jih bahasa Aceh kan peurumoh, po rumoh kan? Po rumoh. Nyang po rumoh nyan harus nyang atur rumoh lah, nyang geukendalikan mandum keuangan termasuk, meunyoe apa, suami kepala keluarga, ureuëng istri pun kepala rumah tangga, istri kan? Ya kan? Kepala keluarga suami, kepala rumah tangga istri, kan? Karena gobnyan nyang kelola rumah tangga. Tapi nyang kriet that suami kan sayang istri. Maka sampai lagi ya, meuseu istri hana geubi kerja, jadi ya penuhi kebutuhan istri. Ya. Bèk sampai enteuk meugeubloe beudak hanjeuet enteuk. Bèk sampai daster meutuka 10 thon sigoe. Nyan kan ha mungkin lagi kan. Ka teupri, ka teupri hanjeuet. Ha. Penuhi kebutuhan. Nyan kan lé nyan oh tak kerja hanjeuet. Ha, kerja hanjeuet. Ha. Jadi kebutuhan harus terpenuhi. Ya. Lé nyan tapiké cit ukeue ya. Qadarullah yang namanya ajal kan bak Allah. Ya, betul. Ya kan? Seandai jih ureuëng inong hana bekerja, misalkan ya, misalkan. Ya, suami harus bisa menyiapkan kalau gobnyan pergi, gobnyan geucok lé Allah, beuna peninggalan istri. Ya. Ya. Betul. Atau istri minimal punya keterampilan. Keterampilan. Sidak jih watèe suami hana lé, na keterampilan yang diarahkan. Hana pangpo lah. Tanyoe hana tateupeue kiban ukeue nyan kan. Betul, betul. Oke, jinoe hana bekerja, hana masalah, penting keterampilan di rumah kan sekarang jinoe kan le keterampilan yang dilakukan oleh istri walaupun hana teubiet di rumah. Tetap bekerja walaupun di rumah. Jualan online kan. Betul, betul, betul. Peugöt keterampilan, peugöt merajut. Jadi le, jadi hana masalah. Walaupun duek di rumah tetap bekerja. Ya. Ha, karena sebenarnya harus dipahami sih. Jadi rumah tangga, ibu rumah tangga pun itu sebenarnya bekerja, ya. Iya. Mungkin kalau dibayar nggak sanggup. Nggak sanggup. Meuhai, meunyoe tagaji leubeh meuhai kan. Pulang kita peugah, bekerja kan hana mesti di sektor-sektor resmi, kan? Betul, betul. Ya kan, le jinoe. Cuman ke kadang-kadang pandangan ureuëng meunyoe kon meunan ka tateubiet u luwa, nyan ka beda ju. Ya, padahal hana masalah di rumah pih tamengerti, menulis, segala macam, banyak kerja. Sekali. Benda tak yang kita lakukan. Nyan, nyoe karena droeneuh cerita bunoe kan. Kan? Nahan misal jih ureueng-ureueng misal jih jak curhat atau misal jih konsultasi dengan masalah-masalah dalam keluarga yang terjadi, yang droeneuh reumpok, misal jih langsung cerita, ya. Le. Secara tidak mungkin sengaja. Nyoe, tanyoe hana sebut ureueng, kan. Biasa jih cerita-cerita nyan pu yang paling le nyang droeneuh teumé, keluh kesah jih pu biasa jih? Keluh kesah na pernah lôn teumé biasa dari pasien. Dari pasien kadang geujak keu droe, geuba aneuk, tatanyong suami, langsung teumo. Allah. Ha. Suami sibuk dok, han tem, han jeuet woe malam sabe. Padahai gobnyan sakét, ba bayi, padum bayi sidroe, ba aneuk meulhèe droe, teumo nyan. Nyan masalah, jadi tergali nyan inan. Jadi kadang-kadang lôn kon sebagai doktor, ka jeuet tempat curhatan. Psikolog. Ya. Sebenarnya lebih mendengarkan, ya, mendengarkan. Gobnyan mungkin hana tupat curhat. Nah, begitu tatanyong, teubiet mandum, ya. Termasuk yang masalah ibu menyusui kadang, ibu menyusui hék keudroe gobnyan. Nyan na suami kadang sampéng. Nyan lagèe kesempatan lôn. Nah, nyan na, nyan kesempatan. Bah hana beungèh, Dok, tai neupeugah. Eh, tapeugah dengan gèt. Oh, bèk tapeugah taduek-duek, kan? Tinggai tapeugah, "Pak, nyoe ibu hék that malam, bangun menyusui nyan." Menyusui adalah pekerjaan yang sangat susah, sangat menyulitkan seorang wanita. Istilah jih, hék, ya, geuéh di menguras tenaga. Menguras tenaga. Jadi lôn peugah nyoe harus neubantu, ya. Minimal neubantu neucok ie teungoh malam, gobnyan meusaboh glah, ya, neubantu neurot bacut-bacut gitu, ya. Jadi karena dukungan suami yang sangat penting ketika ibu menyusui. Meunyoe hana neupatéh, neubaca Al-Quran, neupeugah sampai tapeuteubiet ayat-ayat. Ya. Teubiet ayat bahwa nyoe neukalon nyoe bak Al-Quran geuyue bahwa seorang suami itu harus membantu istrinya yang sedang menyusui. Nah, lagèe nyan ka trép bacut ceramah, akhé jih pasien i luwa ka beungèh-beungèh dum. Ka antri, antri ka panyang. Nyan na. Nasib model kadang-kadang curhat di DM Instagram, ya. Hana turi-turi dong kan, follower hana turi. Dan kita tidak berusaha mencari tahu, kan, ya, keupeue man. Privacy gob lah. Tapi tetap, bantu, bantu. Dok, lakoe lôn lagèe-lagèe nyoe segala macam. Ya, paling kita tajuk nyan, dokter romantis sekali nyan suami gitu-gitu kan. Peugah, nyan nyang terlihat lé awak droen. Kan hana mungkin lôn posting lôn teungoh beungèh lakoe, kan? Kan? Tetap na masalah, tetap kami ada masalah. Tapi masalah itu tidak dijadikan panjang. Panjang. Kiban cara masalahnya taselesaikan. Beuputôh ju bagah. Beuputôh, beuselesai. Nah, beutôi hak ék utama pi kama sang, kan? Pulang pun, nah, kadang lagi ame ka hék nyan, meunyoe ka teungoh beungèh, bèk woe praktek, han tem intat, han tem jemput. Maksudnya, nggak mau dijak keudroe, kan? Hana mangat, hana mangat aju dalam seharian, hana mangat meunyoe tanyoe teungoh beungèh ngon suami. Pasti pengen jih beugèt aju. Jadi lagèe nyan paling dapat curhatan dari DM-DM, paling tasampaikan kiban. Karena tanyoe hana tu'oh rumah tangga gob kiban. Ya, kan betul. Beda-beda. Mungkin tapeugah versi tanyoe, versi awak laén, terserah. Yang penting dia ngambil aja ibrah dari kita. Lé nyan le cit dari bisangan atau kenalan jauh yang perselingkuhan tu luar biasa. Aduh, maka jih kan angka perceraian agak tinggi, iya, di Aceh kan. Kan tadi ngeuli kan, barosa kan. Kena mungkin hana tu'oh, kadang-kadang kan dari ureueng agam cit tok, ureueng inong na cit yang model lagèe nyan. Dalam bergaul kadang hana batas. Pulo meuteuk meurumpok ngon lamar, reuni segala macam. Tanyoe seperti jaga droe, ureueng agam lagèe nyan cit. Sama tanyoe sama-sama meupisah kadang kan. Gobnyan kantor droe, tanyoe kantor droe. Jadi sama penting sama-sama jaga droe. Nyan. Bèk sampai yang inong teuhing-hing bak lakoe gob. Yang lakoe, yang suami teubar pesona bak inong gob. Ha. Ingat i rumoh, ingat ureueng inong i rumoh. Atau ingat inong droe. Ya, bèk sampai, yalah, bala-bala terjadi, ya. Tapi Kak, meunyoe kira-kira curhat yang paling le peue, Kak? Misal jih dalam masalah rumah tangga, karena lôn nyoe kan ureueng bukan hanya melihat droen kan sebagai seorang dokter, tapi ternyata tempat berbagi kisah, walaupun ayo hana tatanyong ureueng dari padum-padum kes perselingkuhan yang paling tinggi. Ya, padum ke nah, ya, perselingkuhan, lheueh nyan suami yang kurang perhatian. Jadi menganggap aneuk nyan urusan inong. Urusan rumah kan urusan ureueng inong. Padahal pengasuhan harus berdua, ya, harus sama-sama. Tapi lôn kadang-kadang jadi pertanyaan cit, apakah pola nyan sejak kapan dan itu kenapa bisa? Nyoe tapike, meunyoe jameun oke lah, kan? Ini. Jameun. Maksudnya? Karena lele ngon nyoe? Iya, faktor komunikasi mudah sekali dengan ini sekarang, kan? Perselingkuhan kan maksudnya kan? Oh, perselingkuhan. Kan mudah sekali. Oh, berarti kan karena dunia kerja ya sebenarnya ya? Iya, dunia kerja juga. Iya, dia juga mudah ketemu. Kadang kan orang-orang. Mereka orang. Kadang-kadang tapi nggak ketemu, dengan ini kan dengan memudahkan. Ini. Ah, oke. Oke. Banyak yang bisa dilakukan, yang orang, maksudnya mungkin suami istri nggak saling tahu PIN segala macam, ya bisa aja dia. Tapi memang lôn harus akui, meunyoe ka hanjeuet-hanjeuet tabuka nyan, harus tacurigai. Meunyoe hana geubagi-bagi, ya. Kan tapeugah tanyoe hana tajaga privasi pasangan, kan. Tapi meunyoe pasangan kadang-kadang meunyoe menurut lôn, meunyoe ka geutôp-tôp that nyan, nyan harus tacurigai. Walaupun kadang tu watèe geujok, hana sapeue na. Oh, ka geujok hana sapeue na, keuleubok karu. Ka bèk hana neupatéh. Oke, maksud ya, pakai password segala macam. Angke bak peukaru-peukaru kadang kan. Ha. Nyan, saboh teuk dok. Nyoe droeneuh peugah bunoe kan karena sebenarnya kan le masalah perselingkuhan kan melalui HP kan. Tapi apakah memang perselingkuhan jih kan terjadi, betul-betul terjadi atau cuman misal jih DM-DM meunan rot HP sagai? Oh, yang curhat bak lôn terjadi. Jadi sampai meureumpok. Sampai meureumpok. Oh, ma. Nyoe ka wajéb dah lah tajaga, nyoe lakoe beulalé dah HP. Tiuroe-tiuroe payah tacek. Hai tanyoe meunan cit ureueng inong. Dan lôn pernah memang, meunyoe taneuk cerita kan le peue nyang tanyoe hawa teupeu kan. Nyan, meunyoe menurut droeneuh kan, Dok, kiban sistem pendidikan bagi anak lelaki sehingga kan watèe rayeuk jih kan hana model dumpeue peuleueh bak peurumoh. Karena menurut lôn kan pendidikan nyan penting cit. Meunyoe Doktor Umi keudroe kiban? Ya, memang Karena beda ya. Karena meunyoe tangieng dalam sistem ureueng Aceh nyoe kan, watèe geupeurayeuk aneuk agam nyan beda mangat aneuk inong. Kalau ureueng inong dituntut, misalnya tapeugah kan, tapeugah mak tanyoe atau ureueng chik tanyoe geupeurayeuk tanyoe beujeuet keu membantu kan. Tapi segala sesuatu nyan kan, ya, sering yang di rumah tu dibebankan. Tapi meunyoe aneuk agam kacok ie keu bang, maksud jih meunan-meunan kan. Ya. Karena memang sistem pun istilah jih patriarki ya. Ah, patriarki. Lôn hai lôn kheun-kheun nyan, teuma jih dari bodoh. Hek bacut. Karena meunyoe ureueng agam istilah jih spesial, betul spesial. Karena kepala keluarga, keluarga. Betul spesial. Tapi bukan berarti spesial tidak boleh melakukan apa-apa. Apa-apa. Angke lagèe lôn peugah bunoe, bèk sampai enteuk inong ban melahirkan lakoe woe kiban cara meja ka peunoh makanan. Nyang peureulèe lagèe nyan mita pembantu. Sediakan mandum lagèe nyan kan. Jadi harus sama-sama membantu. Jadi paling nyang talakukan bak aneuk-aneuk tanyoe, nggak tahu lah, nyang usaha tanyoe ke depan, oh, kiban aneuk tanyoe mudah-mudahan gèt. Yah jih harus tunjukkan. Ya, yah jih harus tunjukkan kiban selama nyoe membantu mak jih. Jadi meunyoe jih kalon misalkan ayah jih kon orang yang ongkang-ongkang kaki saja di rumoh, ya, dia akan melihat, ya, ikut terlibat. Ikut terlibat sama-sama di rumoh. Punyo misalkan mak jih teungoh na tugas laén, tugas kerja, nyoe ayah jih turun, ya. Sama-sama lah lagèe nyan. Nah, jadi dengan kayak gitu, meunyoe lagèe nyan, ndak hana tapeugah pih, biasa jih akan terbentuk, terbentuk dia. Jadi bèk enteuk nyan urusan ureueng inong mantong kan. Ya, ya. Tapi memang, tapike kan, di rumoh nyan kan sebenarnya contoh jih kan nyang ureueng paling toe soe, ureueng chik. Memang aneuk miet kadang-kadang dingieng, oh, meunyoe geron peugah, meunyoe yah jih jeumot tumpôh mak. Jadi jih udép dengan frame nyan, nah. Tapi meunyoe oh ingieng, yah jih hana peubuet sapeue, woe keureuja duek, nyan HP, pik rukok. Dan rata-rata tangieng akan tumbuh aneuk miet nyan keu sistem patriarki nyan kan akan terus berkembang, ya. Iya, betul. Itu nyoe tapeugah nyan sebenarnya kan saboh catatan sih keu tanyoe kan. Leubeh-leubeh kan, hai ibu-ibu muda, hai lôn merasa droe muda mantong kan. Kadang teuk na aneuk agam atau ureueng-ureueng nyang akan berkeluarga. Karena contoh yang paling dekat nyan dari rumoh sebenarnya, ya, betul, Dok, kan. Ha, laén, Dok, isu-isu misal jih antara perempuan bekerja dengan tidak bekerja, mana yang lebih mulia, nyang ka lheueh tadeungoe, Meunyoe mulia sih, nggak ada istilah. Yang paling gèt ureueng kan yang paling takwa, nyan mantong balik kan. Untuk masalah bekerja nyoe sebenarnya na di Al-Quran, meunyoe hana salah lôn, lôn kon ustazah, ha, tu. Paling dah tabaca-baca nasib baca. Di surat An-Nahl kan geupeugah bahwa semua yang manusia itu yang beriman itu, semuanya harus beramal saleh. Amal saleh salah satunya bisa dilakukan, dan itu bukan hanya laki-laki atau perempuan saja. Mandum. Mandum disuruh beramal saleh, salah satu bisa melalui pekerjaan, salah satu bisa melalui apa yang dilakukan hari-hari. Nah, dan kemudian untuk larangan untuk perempuan bekerja tidak ada dalam Islam, sama sekali tidak ada. Kalau pih heran nyan, Pak, muncul. Maksud jih, jinoe kan tangieng. Le cit ureueng peugah statement ah. Oh, rinong nyan sebenarnya jih hanjeuet keureuja, harôh duek i rumoh. Nyan kan statement-statement nyan kan sering that teubiet, malah adoe-adoe ureueng malém teubiet. Kan maksud jih akar jih kadang mungkin na cerita atau sejarah sebelum jih kadang kan yang timbul sehingga seolah-olah ketika ureueng inong nyoe bekerja nyoe ka hana beutôi. Padahai kan hancit kan. Iya. Mungkin khawatir terlalu banyak tampil di luar, bisa aja. Bisa jadi, yang penting sebenarnya jaga diri tu. Jaga diri dan menahan diri, ya. Ya, betul. Misalkan posisi istri katakanlah terlalu banyak aktivitas, ya kurangi, coba imbangi, baik sampai untuk tanyoe tajak jujur, kan, betul. Direm lah gimana caranya, pokoknya harus berseimbang. Ya, oke. Terakhir, Doktor Umi, Umi saran, doktor. Eh, Umi doktor. Loh, habéh teubalek leh pakon. Ka mangap. Sayuti adoh iké salah. Pesan-pesan terakhir mungkin ke Pesan terakhir bèk lah. Oh, bèk pesan. Untuk anak kan maksud jih bak podcast yo, untuk na podcast laén, na pesan terakhir lom jih. Susah lom dengar pesan terakhir. Oh, mak tarik balik. Yo. Salah babah masen tu, pupu jadi kam deleh-deleh long. Ya, mungkin penutup lah ke orang yang berumah tangga atau berkeluarga ya, agar saling percaya, tetap harmonis. Lheueh nyan mungkin saboh teuk ke ureueng-ureueng inong, sesama ureueng inong nyoe supaya jangan saling iri, dengki atau saling menjatuhkan apakah dia bekerja dan tidak bekerja. Jadi untuk ngon-ngon mandum, baik yang hana kerja, ibu rumah tangga, ibu rumah tangga kan ureueng hana kerja tetap bekerja, 24 jam kerja ibu rumah tangga. Kemudian untuk ngon-ngon yang aktif di luar, pokoknya seimbangkan. Bagi yang bekerja di luar ya seimbangkan kiban cara rumah tangga tetap berjalan dengan gét, anak-anak tetap terurus, suami juga sama-sama, komunikasi yang harus diutamakan. Meunan cit untuk ureueng inong yang kerja, yang na di rumoh ya tetap, kiban lah, latih diri ya, latih diri dalam arti, apa istilahnya, update diri, upgrade diri, upgrade diri, upgrade diri dengan mandum ilmu pengetahuan peue nyang na. Sebenarnya meunyoe di rumoh, tagunakan sosmed, pasti na HP-HP, pakai sosmed segala macam ya untuk mencari pengetahuan yang lebih apa, update ya untuk tajarkan tu aneuk-aneuk geutanyoe. Jadi istilah jih walaupun tanyoe di rumoh tetap yang berita-berita luar tetap tateupeue. Tateupeue. Dengan saling mendukung, bèk sampai tanyoe antara ureueng inong tapeubrok ureueng inong laén. Woman support woman kan sambil lagèe nyan ya. Jadi tanyoe ureueng inong nyang di rumoh talakèe pengalaman ureueng bekerja kiban atau ureueng bekerja kiban lakèe. Jadi sama-sama mencari dukungan lah, saling dukungan. Peugah woman support woman, bèk woman trump woman. Oh, ya. Nah, istilah biasalah, lu cik galak duit-duit kan. Woman trump woman. Trump. Ya, maksudnya kan bahasa kan, walaupun sebenarnya kan ngaki ke trump. Kadang ureueng tadeungoe geupake bak babah geumeukheun nyang ka geuduek tumpok kan. Tanya-tanya 5 gram tu. Cukup brat meutrom nyang babah. Meutrom babah. Ureueng inong nyan salah saboh keahlian. Okey. Bunoe, saboh teuk, Dok, ke pasangan-pasangan yang akan berkeluarga, terutama mungkin pu ke calon suami, pu ke calon istri, agar pu hidup bersama, berbagi, agar tidak berat sebelah. Nyan penting ya, menurut lôn. Jadi untuk calon suami, calon istri cit, jadi niatkan berkeluarga itu memang tujuan kita adalah untuk beribadah, ya. Bèk sampai tujuan tameunikah adalah bèk ikheun untuk perawan tua. Bèk ikheun nanti perjaka tua. Bèk meunan, bèk meunan. Peugah kana hana lagot, menikah demi sekedar untuk melepaskan status. Bèk meunan. Tapi niatkan untuk beribadah. Bahwa yang namanya beribadah tu semua yang tanyoe lakukan di rumah tangga adalah pahala, ya. Semua pahala. Tanyoe membantu suami pahala, ya. Suami lagèe nyan cit bantu istri pahala, ya. Bahkan berhubungan suami istri pahala. Pahala, samping seperti itu Allah mengatur, ya, Islam mengatur. Jadi meunan cit untuk ureueng-ureueng yang keumeung apa? Keumeung berumah tangga, niatkan ibadah. Lheueh nyan sigohlom berumah tangga nyan mita ileumèe. Ya. Bèk meunikah hana ileumèe, ya, hana muphom, ya. Masalah mandum tabelajar fikih berumah tangga, ya. Masalah kesehatan reproduksi nyan harus teupeue. Kemudian masalah-masalah yang akan dihadapi di rumah tangga harus teupeue, ya. Le that, le that yang harus dipelajari. Bèk sampai untuk begitu menikah ka teukeujot, pakon ureueng inong lôn lagèe nyoe, ya. Harus na. Ekspektasi. Harus na, jadi harus jelas peue yang tabelajar. Jadi jinoe kan ka le kelas-kelas pra menikah lah, itu. Pra menikah. Kelas pra menikah yang bisa diikuti yang untuk bagaimana nanti misalnya timbul-timbul masalah. Bèk sampai nanti sebelum menikah ka cre. Ya. Ya. Sebelum menikah, inong ka iplueng u rumoh mak jih. Ya, bèk sampai meunan. Menikah ka karu, hana sapeue-sapeue. Kemudian belajar cit bagaimana komunikasi dalam rumah tangga, bagaimana sabar segala macam dengan bahwa rumah tangga nyan kan seperti lagi istilah jih lurus mantong. Pasti le that. Nyan harus teupeu, bahwa menyatukan dua orang yang berbeda. Berbeda. Pun jenis kelamin berbeda. Yang kedua pasti sifat berbeda. Berbeda. Mungkin selama nyoe meuturi istilah jih pacaran nyang deuh, nyang deuh gèt-gèt. Nah, betul. Begitu menikah itu biet mandum. Ya, jadi dengan kita sudah belajar agama, sudah belajar ilmu, akan muphom kiban cara mengatasi namanya masalah. Betul, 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 betul. Luar biasa. Padahal Ibu Nur rencana. Lheueh nyan, saboh tu rahasia keluarga, rahasia. Sép droe nyang teupeu. Sép suami teupeu, bèk istri nyang teupeu. Bèk sampai enteuk peue nyang dilakukan suami, peue nyang dilakukan istri, mandum ureueng teupeu. Man saboh gampông teupeu. Man saboh gampông teupeu. Bèk sampai enteuk beungèh teuntang nyoe, mandum teupeu. Mandum teupeu. Jadi, tarém babah, tarém jaroe. Karena kadang-kadang HP nyoe na saja. Teuk ka nanti update status ka tentang beungèh keu suami, ya, ka beungèh segala macam. Tiba-tiba gèt lom ka malèe. Na cit nyang model lagèe nyan kan? Karu le, ramé. Karu le lakoe segala macam, tiba-tiba tak mau lagi, ingin berpisah, ku tak tahan lagi. Singoh, singoh kan, kan tamah lom. Ka. Ya, jadi kalau disimpan, keubah keudroe, tabicarakan, atau minimal keluarga inti lah. Inti, ya. Cukup keluarga inti, trok mak tanyoe, yah tanyoe. Nyan pih malah ka brat-brat ka brat that. Leubeh gèt bèk tacerita berdua aja. Atau memang misalkan na penasihat pernikahan, misal na yang tanyoe anggap tapercaya, tajak sama-sama talakèe nasihat yang memang sama-sama tanyoe tapercaya, ya, perlu cit lagèe nyan. Ya, gitu. Betul, ya. Luar biasa. Dari phon taneuk bahas sebenarnya isu meukheun-kheun tapi-tapi keuneuk leumbut jih ka peue pencerahan sebenarnya. Bagi sesama ureueng inong dan bagi tanyoe yang berumah tangga kan. Karena sebenarnya karena geuh, Kak, daripada kan hana gèt mesti tabaca buku, tabaca informasi. Tapi kadang-kadang kan meunyoe meureumpok ngon langsung, misalnya geuh droeneuh lah sering menghadapi ureueng, kan, sering meureumpok ngon pasien, lheueh nyan hai aktif cit di kajian-kajian, hai siapa sih yang nggak tahu dokter Umi dokter, bèk teubalik. Koreksi lom. Ya, maka jih uroe nyoe le that saran-saran nyang gèt, nyang tateumé kan dari dokter tanyoe, dari kak tanyoe. Nah, jadi ureueng droeneuh pih kira-kira enteuk meunyoe na masalah, hana jeuet peugah haba nyan, neu-DM ju. Tapromo, walaupun teuk lheueh nyan geu-WA, hai, gara-gara peugah lagèe nyan, meutamah ramé. Makin ramé ureueng jak ya peugah. Terima kasih Kak ka trok, bèk segan-segan memenuhi undangan. Mungkin perlu tambah. Jeuet, jeuet, beuleu ju. Jinoe keunan istilah-istilah flexing. Flexing, flexing. Tajaga droe bacut, tatheun droe. Tatheun droe bacut. Walaupun tanyoe kaya that, nyoe méuh peunoh, ék tabloe, mungkin di rumoh na mandum, bèk tapeudeuh. Ya kan? Walaupun tah sampai 50 juta, kiban lé tah 50 juta nyan? Ilôn hana budak baya. Ilôn nyoe péng 50 juta nyan sang daftar haji tah. Ka dua droe keu lôn ngon linto ka sép. Ya, maksudnya, enggak. Nyoe kan takheun keu ureueng hana masalah. Kalau emang dia sanggup, sanggup bloe, silahkan. Tapi bèk terlalu, maksudnya, terlalu mempamerkan. Memamerkan. Misalnya kan, maksudnya kadang-kadang kan, ya pakai, pakai aja, bèk sampai enteuk jadi apa? Nyoe peuduek lagèe nyoe, mak, lagèe nyoe. Sering ada lah. Assalamualaikum. Raya jaroe-jaroe lagèe nyoe. Kiban, peue haba? Itu beda. Karena le that lagèe nyan kan. Untuk ujung-ujung karu. Karu kan bukan. Untuk ureueng-ureueng sandingkan untuk yang suami kiban, segala macam kan. Nyoe ureueng nyan mita péng keudroe, hana masalah, segala macam. Bèk sampai untuk membebankan. Istilah lagèe nyan, peujaga droe. Ureueng kaya le that-that. Ya, tapi le cit ureueng kaya nyang hana memamerkan. Memamerkan. Kan meunyoe menurut lôn sebenarnya meunyoe ureueng beutôi-beutôi kaya hana lagèe nyan perilaku, Kak. Nyan ureueng-ureueng hai baru na rezeki bacut biasa jih kan. Jadi kan tuwoe geuh hai biasa kan. Nah, sebab meunyoe ureueng beutôi-beutôi kaya hai peuleumah, ilèe lewat pajak kan geuteupeue. Ya, sebenarnya ureueng-ureueng hana nyang kadang pura-pura kaya atau hai biasalah kadang na rezeki bacut kan, leubeh-leubeh nyoe kan era digital kan. Nah, dia nyan meugeuduk teuk ibu-ibu, geuduk teuk sama ureueng inong, kok nyang ka geubloe droeneuh pulo. Karu teuk i rumoh. Jadi nyan jeuet sumbernya. Salah satu cit nyan jeuet sumber keributan rumah tangga, ya. Betul, betul. Jadi kadang-kadang watèe meukumpôi, kadang-kadang bukan hanya warisan, pengajian pun Ka saling memperhatikan, nah. Oh, mak. Peue merek. Ya. Na cit lagèe nyan. Jadi, niet tajak arisan, niet tajak pengajian ka laén, ya. Jadi, nyan harus tahan diri. Ureueng inong memang harus tahan diri. Bèk sampai nyang lagèe nyan terjadi dan ujung-ujungnya untuk suami yang berat. Suami yang berat. Gitu. Tajaga tidak sanggup memenuhi tuntutan sosialita. Ya, betul. Nanti payah tabahas. Saboh segmen sosialita yang hobi flexing. Menurut anda bagaimana? Nya habéh lôn ka. Hai kadang penasaran. Jih kan cit lagak dah bagai meutajam babah bacut. Tujuan pu kan. Nak ideungoe walaupun tu karu-karu cit kan lagèe nyan. Oke, terima kasih. Dinamika hidup. Dinamika hidup, biasalah. Kan inti jih dalam udép nyoe kan tanyoe saling mengingatkan. Kan tidak ada manusia yang sempurna kan. Kadang dari awai-awai galak flexing gara-gara na soe pingat ka hana that brat lé kan. Nah, kan kadang-kadang kan tanyoe tuwoe, ureueng sekitar tuwoe na ureueng laén kadang oh geukheun lagèe nyan kan tingat. Betul. Walaupun harus ada yang mengingatkan. Harus ada alarm lah, meunyoe menurut lôn. Karena sebenarnya jih masalah-masalah nyang tangieng, lagèe isu perselingkuhan, isu rumah tangga, isu sesama perempuan saling teumeutrom, ya kan sebenarnya juga pengaruh-pengaruh dunia zaman udah berubah, era digital. Kan iya kan bak tangieng kan, bak tangieng bak sosmed, bak tangieng ureueng pamer-pamer, ya kan salah saboh masalah cit giron peugah bunoe ka. Oke, terima kasih Kak. Ha, memang nyoe tabahas itu-itu ya cit hana habéh. Dak meujeuet cit mandum tasungkét. Kalau itu terima kasih. Ya, hana teutop-top. Oke, pemirsa sagoe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika video ini bermanfaat untuk Anda, silakan subscribe, like, dan nyalakan loncengnya.